Okahokololo okahupi. Oshipalanyolo shokahokololo okahupi, Kuume gopothingo. Kuume gopothingo. Esiku limwe opwali ookume yoshili. Ookume mbono oyali Thimbithimbi naShikondombolo. Thimbithimbi naShikondombolo oyali haya zi megumbo limwe. Aluhe omanga eluwa inaali tenda, Shikondombolo oha pendula kuume ke Thimbithimbi pamukalo gokwiiga oshoka Thimbithimbi oha penduka ta ende kashona. Esiku limwe sho Shikondombolo naThimbithimbi ya penduka, oya kundathana opo ya ka konge uukulya wawo. ano uupuka nuumbaambala mokaluhwa oshoka oyali ya sa ondjala. Sho ya thiki mokaluhwa oya adha mokaluhwa muna omafo ogendji ga gwila pevi oshoka okwa lalele ombepo oyindji uusiku wa ziko. Uupuka owundji owali wa holama kohi yomafo onkee Shikondombolo okwali ena uupyakadhi wokumona uupuka. Thimbithimbi okwa li ta mono uupuka nuupu oshoka oha lundulula olwaala lwe e ta kala a fa omafo gomiti. Shampa ihe a lundulula olwaala lwe, uupuka ohawu ya okunambela kolutu lwe ye te wu li po. Shikondombolo sho a mono Thimbithimbi ta li uupuka owundji, Okwa si ondumbo e te mu kengelele. Shampa tuu a mono Thimbithimbi a kwata okapuka ke, ye Shikondombolo ote ka yugu ko ta ti, Thimbithimbi, eta okapuka ho, oshoka otandi ku fike nokamulilo hano ke li komutse gwandje hu. Hano, hano, Owu ka wete? Shampa Thimbi-Thimbi a mono okayima okatiligane komutse gwaShikondombolo ka fa okamulilo, oha gandja owala okapuka ke kuShikondombolo. Shikondombolo okwa ningi omasiku ogendji ta yugu Thimbi-Thimbi uupuka we osigo ta loloka. Esiku limwe sho ookuume ya zi kokaluha, oya li ya yi megumbo lyawo opo ya ka thuwe po kashona. Shikondombolo okwa li a kuta uunene, onkee okwa thikile ta kotha. Omanga tuu Shikondombolo a kotha, Thimbithimbi okwa kutha okati okahupi opo a tale kutya okayima ke li komutse gwaShikondombolo okamulilo tuu shili. Thimbithimbi okwa shongo okayima nokati ke, ndele inaka pya po. Ihe okwa tokola opo e ka shonge ishewe nelaka lye. Sho ngaa Thimbithimbi a shongo okayima komutse gwaShikondombolo, oka kakatele kelaka lye ndele te ka li po, oshoka okayima nani okatoye. Shikondombolo naThimbithimbi oya penduka komatango opo ya ka nyange ishewe omanga etango inaali ningina. Sho ye li mokaluhwa, Thimbithimbi okwa mono embaambala enene ndele e ta monika kuShikondombolo. Shikondombolo okwa zi ko ta matuka ondapo onene, ta matuka ta papama opo e ya yuge Thimbithimbi embaambala lye. Sho a thiki puThimbithimbi neyulumo, okwa thikile ta ti, Thimbithimbi, eta embaambala ndo, ngele ino hala ndi ku fike nokamulilo hano ke li komutse gwandje hu. Eta paife! Thimbithimbi okwa yolo e ta ti, Okamulilo ke li peni? Okayima hono okatiligane ka li komutse gwo onde ka lya po nale. Shikondombolo okwi igumu komutse e ta dhimbulula kutya nani okayima kake po we. Sho e shi dhimbulula okwa tameke ta lili oshoka oku uvu nayi sho okayima ke ka lika po. Thimbithimbi okwa pe kuume ke ombili e ta ti, Kuume kandje, ngele owa hala ndi ku pe sha, owu kala hu indile ndje. Shikondombolo okwi itheta omahodhi e ta gandja ombili kuThimbithimbi. Okuza tuu esiku ndo, Thimbithimbi naShikondombolo oya kala haya topola uupuka ngele ya yi kokaluhwa.